Ok, unboxing dans le couloir. Donc aujourd'hui je suis allée chez Action. En fait j'ai essayé d'y aller une première fois mais ça a été comment expliquer? Ça a été si compliqué. En fait je savais pas qu'il venait d'ouvrir. Si j'avais su j'aurais même pas essayé. On y allait un lundi, il était 15h30 avec une copine à moi, donc on s'est dit bah un lundi à 15h30 les gens travaillent donc il y aura personne. Pas du tout, mais genre pas du tout. On s'est retrouvés à ne pas trouver de place, à devoir se garer au bord de la route. Puis finalement on est rentré au magasin, on a vu que la queue allait jusqu'au fond du magasin et toutes les caisses étaient ouvertes. La queue juste pour payer. Et tout le monde se bousculait sans scrupule, etc. Enfin, personne avait du savoir-vivre et je me suis dit c'est bon, laisse tomber. Donc j'essaye même pas. On était repartis de suite et tout. On a quand même eu le temps entre-temps de s'engueuler avec des gens parce que très clairement personne ne savait se tenir. Bref, donc là j'y suis retournée à 9h à l'ouverture, on est un vendredi, et comme but, vite fait, quand j'y suis allée, vu que c'était rayon vers l'entrée, j'avais remarqué qu'il y avait il y en avait même beaucoup, des plats pour faire des gâteaux ronds, et donc vous savez les plats, les cerclages où on n'a que à desserrer, et puis voilà le gâteau Enfin voilà, genre c'est un moule à gâteau et on a juste à desserrer, et puis il reste plus que le socle en dessous et le gâteau au-dessus, bref. Je sais pas si vous voyez. Si j'arrive à insérer une image, j'insérer une image. Sinon, c'est que je ne me suis pas améliorée en montage, donc il n'y aura pas d'image. Bref, je cherchais ça et finalement je reviens avec tout, sauf ça. C'est le principe d'Action. Tout le monde a ce problème-là. Mais vu que en ce moment j'essaye, dans un souci de place et de raisonnement, j'essaye d'acheter de moins en moins de choses qui ne servent à rien. Donc il y a une chose que j'ai peur de ne pas utiliser, j'ai peur d'avoir acheté pour rien, mais en dehors de ça, je pense que le reste, ça devrait aller. Donc déjà, je me suis acheté ces deux bacs pour mettre sous le lit. Ils étaient à 4,99 l'unité. 4,99 l'unité. J'en ai pris deux. Dans n'importe quel magasin, même Babou et tout, c'est pas à ce prix-là. Après, ceux-là, ils sont plus tout petits, mais je n'en avais pas des plus grands qui peuvent se glisser sous le lit. Peut-être un qui était à 5,99, mais il était pas plus large et un peu plus long. Et moi, ça m'intéressait pas. Si je devais avoir, ça aurait été plus large et plus long, les deux. Bref. Donc, en ce moment, à savoir, pour la vaisselle, je suis passée à une solution complètement écologique. C'est-à-dire que pour la vaisselle, je vous en ai peut-être déjà parlé, je suis passée à un socle en bois avec du crin de cheval, il me semble, ou quelque chose comme ça, pour nettoyer. Et donc, il suffit juste après, avec une tige en bois et en fer, et il suffit juste après de changer la petite brosse en bois et en crin. Par contre, le problème, c'est pour tout ce qui est nettoyage de surface, j'essaye de faire passer mon copain, faut pas que je change toutes ses habitudes d'un coup. J'aimerais bien le faire passer à la microfibre pour nettoyer tout ce qui est n'importe quelle structure, mais visiblement il n'est pas encore prêt. Donc malheureusement j'achète encore du jetable. Donc j'ai acheté ça. Ça m'a coûté 99 centimes. J'ai acheté ça. Je ne sais pas ce que ça vaut. On verra bien, hein, très clairement. Petits achats que en fait je voulais acheter sur Wish et donc ça m'évite de faire venir un truc de l'autre bout de la Chine pour quelques petits accessoires. Ça m'a coûté 99 centimes. C'est pourquoi on se tresse ses cheveux, mettre des bijoux dans les cheveux. Alors oui, c'est pas un truc que je me savais tout le temps, mais je voulais absolument en avoir pour cet été et tout. Je suis très contente d'avoir trouvé. Maintenant, on reste à trouver des tutos où j'arrive à comprendre pour me faire des tresses et il reste à me faire pousser plus les cheveux parce que là, ils sont encore trop courts. Mais l'été prochain, logiquement, ils seront au niveau de en dessous de mes épaules, donc je pourrais me faire des tresses et je pourrais mettre ça. Ensuite, un de mes achats les plus chers. Donc ça, c'est surtout parce qu'avec mon copain, on aime bien essayer de faire comme activité à deux, se mettre un peu à pâtisserie, quand c'est des jours où on mange gras. Et donc là, il y a tous ces accessoires dedans. Et ça m'a coûté 3,99 €. Je trouve ça trop cool. D'ailleurs, si je peux l'ouvrir, je l'ouvre juste après et je vous montre. Après, je me suis acheté des feutres en me disant, écoute, c'est 99 centimes les feutres. Et à la base, j'en aurais acheté un pour essayer. Et si ça marchait bien, je serais revenue acheter les autres couleurs. Mais au niveau de comment c'est gonflant ce magasin, le nombre de personnes qu'il y a, je me suis dit, vas-y, j'achète toutes les couleurs que j'ai besoin. Et on verra si ça marche finalement. C'était 99 centimes chaque paquet.
Voilà, donc pareil, je vais essayer de voir une couleur tout à l'heure. Après, pour 89 centimes, juste 89 centimes, une recharge pour tout ce qui est briquet. Vous savez, j'allume beaucoup de bougies chez moi. Et il faut souvent recharger les briquets parce que je prends pas de briquets jetables. Donc là, c'est la recharge de gaz. Je suis très heureuse d'avoir trouvé ça pour ce prix-là. Et là, d'ailleurs, ne pas se faire avoir. À l'entrée du magasin, j'ai trouvé ça à 9,95 €. Et je me suis dit, ben tu verras au niveau du rayon de Noël, tu auras peut-être la même chose. Et au final, au niveau du rayon de Noël, mais what? Presque la même boîte, mais pas exactement. 300, non, 330 têtes, quelque chose comme ça. C'était à 14 ou 15 €. Celui-là, je l'ai payé 9,95 €. Il y en a 29 mètres. Il y a 300 LED. C'est avec une prise. Il y a une petite truc de contrôle. LED au rayon Noël, 240 LED. La même, ça ressemblait beaucoup avec une prise, etc. Il n'y a pas ça. 9,95 €. Je me suis dit, c'est le même prix, sauf que l'autre, elle en a plus. Moi, je vais acheter celle-là. Donc, j'espère que je vais pas regretter, que c'était pas parce qu'il y avait un truc que je me suis pas rendu compte. Voilà, voilà. Donc, maintenant, je vais essayer d'ouvrir avec mon tire-bouchon rose. J'adore ce tire-bouchon. Voilà. Enfin, ce limonadier, excusez-moi. Donc, j'ai déballé 2 feutres. Et on va essayer de voir sur cette surface-là et cette surface-là, qu'est-ce que ça donne. J'ai pris le rose et le vert foncé. Donc, ici avec le vert. Ici avec la pointe rose. Je sais pas si le rose, malheureusement, il s'estompe vachement sur cette matière. Franchement, à voir sec. Je vais faire des tests sur le coin d'une chaussure parce qu'à la base, je l'ai acheté parce que j'aimerais bien personnaliser des chaussures, faire des dessins. Et j'ai pris beaucoup de bleu parce que j'aimerais bien faire la vague des sur un côté. Le tableau La Vague qui est assez connu, qui souvent est associé à un poème de Victor Hugo. Je ne sais pas si vous voyez. Si je fais cette opération et que ça marche, si c'est un échec, ça ne sert à rien que je le mette. Et si ça marche, je le filmerai, je pense. Voilà, et je le montrerai. Donc pour les feutres, c'est fait. Donc bon, ça va, ça a l'air d'aller. Ouais, ça ne transfère pas sur cette matière, je précise. À savoir aussi, est-ce qu'avec l'eau, ça va partir? Parce que pour mettre sur des chaussures ou des vêtements, et vu que derrière, en fait, il n'y avait aucune instruction précise, hein, il n'y avait pas de précision sur est-ce que ça transfère, est-ce que y a... Bref, la guirlande, que voici, que je vais installer dès à présent. Nous sommes fin novembre, je me dis que je peux bien l'installer. Donc la petite télécommande basique, comme d'hab. La prise, ok. Et 300 LED. Pour ce prix-là, franchement, si ça marche, je n'ai jamais vu à ce prix-là 300 LED pour Noël. Je ne veux pas m'avancer, dire de bêtises, mais chez Truffaut et tout ça, vous avez trouvé ça à 20 €, donc 10 € de plus. Donc je trouve ça vraiment bien, si ça marche, que ça tient et tout ça. Après, il n'y a pas de garantie, c'est le problème chez eux. On ne peut pas avoir le beurre et l'argent du beurre, garantie. Alors, le pistolet à pâtisserie. Ok, bah ça va, c'est correct. 3,99 €, la qualité est bien, sans plus. À voir si ça marchera. Voilà. Bon bah c'était tout pour maintenant. Je sais pas quand est-ce que je refilmerai, donc voilà.